Tripura o koita district tong sai de mano? Soita. को पैसा बर्बाद बहनचोद। Mwkhang bai simi bwrwi hwnwi sinijago, but samungo hwnkhe mungsa chukya. Aswk simple question no se nwng sawi maya hwnkha hwnkhe Tripura o tongwi tam mankha hwno no. Akon buma bupha bai school o thangdi hwnwi sawi rohorjak phuru khwnao hwnkhe bo lwikhwngo phui tongdi hwnwi hwnkhe bo boro aswk simple question rokno sai mansinai ba. Bono a jorao question swngya karwi Instagram tei Facebook o reels bahai khe khai hwnwi swngkha hwnkhe bo aphuru pura thas khe khikrok kolwi phunugwi rwkha muta. Aphuru taisa chakhamu. Oi, dol rok bahai tong kaham da? So dol rok ang kha khlai norok jotono kaham tongbai na hwnwi. So dol rok video kisa late wng thangkha, tamni bagwi hwnkhe norok jotono saimana first semester ni pura je Tripura University under je khopjaknai jotoni exam choli tongo hwnwi. To tak to paikha, so takni sini week o kainwi video rok upload khainani ang chaitoknai. Content to kwbangma kwlaijak tongo, but jora kwrwini bagwi video swnam maya. So dol rok tini sal wngkha ani achaima sal, so aswk kok hamya kok sitra rok bo ang saglak. So hwnkhe ang norokno kaisa ani bisingtwi ang je manmani, ang je chukmani, ani bisingtwi norokno specially gift kaisa rina muchungo. Aboni bagwi norok o video no kaisa like khai rwdi, tai video ni tolao kaisa comment khlai rwdi. Like target wngkha 100 like. 100 like complete wngkheno ang norokno ekta ani bisingtwi je chukmani giveaway khlainai. Hey guys, no nugui makan ani gana tamo gan gan robot. Norok swkang ang musubi kisa ma jaga norok comment khe sao je khi chai phung de, wa khi chai phung de, musubi kisa phung de sao. Norok tinang joto ni thik mwnam, joto ni thik mwnam, norok joto ni saimano robot hwn bwswk mwnam. O robot no norok tinang swlagwi wa si khe chai phung nai no video no paya sang nai tong de. Norok ke believe phaiglak je sa o se hini nasing nai je swkang robot no mu robot da robot da nasing nai di ko. Hi koi ko nang lagi tong no. Gang tin no. Social media famous wngna muchungjagwi borok mwnwisu hwnjaknai rok jeba mungsa khaina raji tongo. Bwrwi rok hwnkha khe borokni tola saka borokni je part tongmani abono khugwi phunuklaio, but chwla rokni oro khe amhai option kwrwi borok khe bejua khlai simino social media famous wngwi mano. But o mwnwisu hwnkha khe rubber scrap chayawi se chao hwnwi social media viral wngwi tongo. Akon chwla rokni aro hwnkhe tai mungsa option se kwrwi hwnkhe ba khi rok chai phano famous ma wngjak. Jotoni kwcharni no khochogwi chai phunuknai norok believe phaiglak kebo norok swkango ang je musibi khe tamo sao norok khi rok chai phunuknai sajak. Swkango le nono sabo muski bikhi chawi phunukdi hinwi saba, nwng no famous wngna muchungjagwi sak saichung muski bikhi chawi camera chagwi phunuk rwna bwle. Tai nwng je muski bikhi rubber scrap chamani abo muski bikhi diba rubber scrap diba thangni nwng kukubuini ani bwskango rubber scrap tai muski bikhi chawi phunuk rwma khang khe ang o channel o pura ban khai rwnai tini simi. Tai o channel o video upload khaya ang. Video upload khaya le tamo pura YouTube se yakarwi risina ang nwng jodi se ani bwskango chawi phunuk man khang khe. Khi le tamo ba khi mwsma namya, khi joto ogo tongo, joto bwskango tongo. Khini theke tei Nwng chawi se man khang khe khi bo chai manai, muski bikhi bo chai manai, rubber scrap bo chai manai. Nini latrine o thangwi nwng khi di khiwi camera khlai o nini khino nwng khosai chai phunukdi aphuru simi se ang believe khainai nwng khi chao hwnwi. Ani subscriber rok bo haino aphuru se nono believe khainai borok bikhi muski bikhi rubber scrap chao hwnwi. Nwng ani subscriber rok khe tamo hwnwi uansuk nini theke taibo double legend subscriber tongo ani hada dol rok. Mono khosokranai rubber srapjak bikhi srapjak. Mono to Mo kuno rubber scrap wngkha. Omo rubber, amo rubber, amo rubber scrap, amo rubber scrap. Abo kuno rubber scrap wngkha. Abo o an belep sibile. Parmaya. Rubber to bhai wan maya hwnkha ang nokno swlagwi phunukgana. Swlagwi phunukha hwnkhe norok biha chanai hi. Warmaya. Nwng warwi da soton khana musuk bwswlwi. O dol rok a sarigo bihik bai thupru bihikni manwino swlagwi chaphuru pura rubber scrap hai ma tongsi phung bo. Abagwi bo awan belep swnamwi pura rubber scrap bai khe compare khai ma phunuk khain ta norokno swlagwi chai phunuk khain ta. Nukma kha norok hi. Hwnga hwnga. Monok nai phang monok nai. Himsuk war kha. Warmaya. Hwnkhe phano ang. Akon dol rok bini kok no twi aswk kok sawi lab kwrwi chutta borok le chutta no bini followers rok no se bo aswk buka swnamwi tongo khe naidi ta bo bom hai borok. Tai bo je tabuk chawi tongmani abo kunu rubber scrap ya, tai bo je bwskango chamani abo bo kunu muski bikhiya. Abo just borokno buka swnamwi tongmani se. Ei heda manani khi, heda suda baler bal. Oro comment hamya ta khaidi bujikha. Nono ang khai nini Facebook o nini Instagram o hamya comment da khai tong heda bot. Heda manani mansa phar khine heda manani. Hamya comment ta khai oro. Heda suda bwrwi bai thok jaga se manana. Sole teri soni. Akon dol rok norok bono hwnkhe tangwi aswk comment hamya rok khailai hwno. Chini Tomson bai ni bo kisa suk santi khe tonnan ri ta bo bo. Hainse tabuk bwrwi bai kakjagwi dukhu nangjagwi chuwak nwngwi mang din sal par khe rohoi ma tongo. A jora se norok bono taisa comment hamya rok khailai hwnkhe ba bo bo joli ta. So hwnkhe aswk bono bo comment hamya rok ta khailai di. So hwnkhe dol rok tini video aswk nang sinai, malai phinai tei next kwtal video ni bisingtwi. So video no bahai nangjakha comment khlai sadi tai amo hai video norok daily o channel ni bisingtwi naina muchung kha hwnkhe channel no subscribe khai tonwi di tai bell notification no all jaga select khai tonwi di. So hwnkhe hambai.